Ya mu lu ai shara gaw Namsan Yang re, Yang ngu ai hte maren lamu ga grai tsawm ai dampa shara rai nga ai. Namsan Yang gaw Mali hka nu a Sinpraw hkran, Myitkyina, Waimaw, Manmaw mawdaw lam kaba ntsa kaw nga ai re. Waimaw gaiwang hte Dawhpum Yang gaiwang jarit matut ai shara mung rai nga ai. Namsan Yang a grup yin mare kahtawng ni gaw, Lailum Awngja mare, Maisak Pa, Npawn, Hkala, Pause, Sengmai mare, Bansau mare hte Lazingkawng mare ni rai nga ai re. Namsan Yang mare ngu ai gaw, Dingbai Yang hte Zi kahtawng hpe kumhpawn nna shamying tsun ai re. Namsan Yang mare kaw nna, Bandawng sa wa ai lam raw gaw Myen hpyen dap nga ai. Namsan Yang hka mahkrai hte Lailum Awngja mare lapran gaw Myen hpyen dap hte asuya balik dap nga ai. Mare kata gaw Sayahpa rung hte Namling du ni nga ai. Zi kahtawng hte ni kahtep ai Dumbang bum kaw mung Myen hpyen laknak kaba dap jung nga ai. Hkala mare kaw Myen hpyen dap nga ai. Myen asuya kaw nna Namsan Yang mare up hkang rung hte up hkang salang san da nhtawm, up hkang sai ru tup hkrak hte Chyum tek woi awn nga ai shara langai mi re. Mare kata asuya lapran tsang jawng hpaw sharin nga ai, makam masham hku nna, Bauta hpunggi jawng, Katolik nawku jawng hte KBC nawku jawng nga ai. Nta hting gaw, 600 jan hte masha jahpang 1600 jan shanu nga ai mare langai mi rai nga ai re. Namsan Yang mare gaw Myen asuya hpyen dap hte rung ni nga ai rai timung, myi prap wan jaw ai lam n nga ai. Lu hka, jai lang hka, len shadu ya ai lam n nga ai. Mare kata municipal lit la ai lam n nga ai. Mare a Sinpraw maga de Namsan hka hte Nampang hka lui nga ai. Bum tsaw ai kaw na lui hkrat wa ai re majaw, san tsawm nna katsi ai hka shi re. Namsan pa gaw ga sau namhpun grai kaja ai shara re. Buga masha ni hkauna hte namsi namsaw shap mai shap maw sun galaw nna kan bau ma ai. Nsi naisi mangai ta hta ma kaji, ramma, gumgai dingla ni grai kabu pyaw ma ai. Myitkyina Waimaw de na malet mahprang hkrinlam masha ni, Manmaw, Laiza maga de na laisa laiwa masha ni, Dalaw maga de na hpaga masha ni hkring sa htuk manu ai hkrinlam mazup mare re majaw, dai ginra kaw nna pru ai gun rai ni hpe, tsan ai de htaw hkawm n ra ai sha mare kaw sha dut ai hte hpaga byin lu ai. 2011 ning KIO hte Myen hpyen dap numdaw kalang bai gap gasat hkat wa ai kaw na, buga masha ni yawng hpyen hprawng hpyen yen shakram kau da sai. Myen hpyen dap hte balik dap ni sha ngam nga ta masai. Shaning aten ni na wa ai hte rau mare dum nta ni yawng tsam hten ma sai. U wa yam nga dumsu ni mat ma sai. Namsan pa ting jak kaji jak kaba nsen ngoi kadu nga ai. Ga sau namhpun ing ai hkawnsak lamu ga gaw lamu ga gumgai tai mat sai. Namsan pa ting hta sun hkauna lamu ga n nga sai. Hpun kawa n tu sai. Hka la-ung kaba, Nlung Zaibru bum hte Lungga pa, ga shinggbut hte kumpup nawng hkrai hpring chyat rai mat sai. Namsan pa kaw na yi sun hkauna lamu ga ni hpe htu jahten shaza hpang wa ai gaw, 1994, 1995 ning kaw na rai sai lam chye lu ai. Dai ginra hpe up hkang nga ai Myen mung asuya kaw nna aten dep lip la makawp maga ai lam n nga ai. Makam masham hpung ni hku nna mung hkum pat shingdang lu ai lam n nga ai hpe mu chye lu ai. 2023 ning Oktoba 20 ya shani gaw, Wunpawng Wundan Shanglawt Hpyen Dap kaw nna dai ginra kaw nga ai Myen hpyen dap balik dap ni yawng hpe gasat shagawt kau sai. Ya gaw KIO up hkang shara rai sai. Buga gaw sharawt la ra sai. Namsan hka hte Nampang hka hpe bum tsaw kaw na len jahkrat la mai ai. Pa jau wan jak hte Mali wan jak kaw na myi prap wan hpe dan tawk lam hku len shadu la mai ai shara mung re. Hten za mat ai Namsan pa, htu sha kau sai htingbut htingra, dut sha kau sai yi sun hkauna ni yawng KIO asuya hte seng mat sai. KIO asuya kaw nna lit la nhtawm, bawng ai shara hpe kanaw shara, gyip ai shara hpe htu shapa, lagyawk nhkun ni hpe bai jahpring, hkrinlam magaw ai kaw htu shading, htingbut htingra masat shagrin nhtawm, htingbu mungdan hte ni kahtep ai, prat madang dep ai muklum kaba gawde la na shara langai rai nga sai.